Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mukbang batagor dari Batagor Bandung ya. Kebetulan penjual dari warga kami juga orang Tanjung Batam tapi Singapura. Oke, kita coba. Kita enak. Anak muda juga kan. Oke, ini sih ya. Wow. Ini kuat ya. Mungkin salah aku retak semua ini. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kita makan dulu. Enak. Gulanya enak, ajib.
enak gila, pedas manis mantap, pedas gurih banget, enak.